í sundi að ljúka eiginlega lokið á smáþjóðleikunum og möltu. Hvernig þér búið að ganga? Herðu, mér bara búið að ganga mjög vel, sérstaklega 50 bak, ótrúlega nátt best tímanum og silfur, þannig ég mjög sátt. Góð stemming í hópnum? Yngri sundmennir hafa verið að standa sig vel? Já, bílug stemming, það bara sést langar leiðir, þetta bara langbesta leiðir og allir að hvetja og allir í þessu saman, bara geðvik liðsheild. Þetta ekki þínu fyrstu leikar, það? Herðu, jú, þetta reynda mínu fyrstu leikar, já, það mjög gaman að vera hérna og þetta bara geðvik keppni. Hvað tekur við hjá þér núna þegar við förum heim og í sumar? Herðu, ég að fóra SMI og svo eftir það, þá ég bara hægt. Það bara hægt núna og fara að gera eitthvað annað. Þetta loka svar? Já, þetta loka svar. Já, þetta komið gott og maður langar að fara að gera alls hluti. Þannig, mjög gaman að enda þetta hér á þessu móti. Takk fyrir að deila því með okkur og gangi ég vel í hverju sem þú tekur þig fyrir hendur. Takk hérlega fyrir.